Сүөһүнү эрбиир тыас-уус сыах иһигэр дырылаан Нам улууһун Эрэл кээпэрэтиибигэр үлэ тэтимнээх. Бу Бартыһаан нэһилиэгиттэн кэлбит Саргылаана Мордосова ураа муостааҕа буолар. Кини дуогабарынан икки сүөһүтүн киилэтин түөртүү мөһөөххө туттарбыт. Былырыын тэриллибит сыах үлэтин хайҕыыр эрэ. Онтон урут барытын дьиэбитигэр астаан буллаҕа дии. Таһырдьа, тымныыга, тоҥо-тоҥо. Билигин буллаҕына бу үчүгэй условия тэриллибит эбит. Сэргии көрдүбүт. Манна кэлбит сүөһү бары хонтуруолу Матрена Шарабурина илиитин иһинэн киирэн ааһар. Кини 47 сыл усталаах туоратыгар бэтэринээрдээбит уопуттаах. Нам улууһа доруобай хаһаайыстыба. Ол иһин доруобай сүөһүлэр кэлэллэр. Ыарыылаах сүгэ сүөһүнү мин манна чугаһаппаппын. Манна кэлбиттэрин кэннэ справкаларын иһин бүтүннүү местнэй справкаларын иһин көрөммө биирдэ доруобай сүөһүнү өлөттөрө киллэртэрэбин. Бу сүрэҕи оттон билигин доруобай сүрэх диэн сыаналыылар ол Доруобай. Хантан билэҕин аны? Ону тас көрүгүттэн барытыттан көстөр булла барыта биллэр. Онтон Карл Дьячковскай быһааччы сотооччу бастыҥа, сүөһүттэн иһин орууругар бары тутулуктара ханан баарын биэс тарбаҕын курдук билэр. Онон бэр сылбырҕатык туттан-хаптан быһарыттан манна үлэ түргэтээн, күҥҥэ уонтан тахса сүөһү астанар. Быһа холоон эн биирдии сүөһүнү иһин хас мүнүүтэнэн дьэ орооччугунуй? Оруурбут диэн оттон манна хабарҕалыыбын 30 секунда курдук уонна итиннэ буолла мүнүүтэни кыайбат. 30 секунда эмиэ. Оттон основнойун кыргыттарга үһүөкээн биэрэр буолла. Сыахха кэлбит сүөһү бары үлэ түмүктэннэҕинэ эт буолан харайыыга киирэр. Ол кэннэ Нам тэрилтэлэригэр туттарыллар, маҕаһыыннарга тарҕанар. Эрэл тыа хаһаайыстыбата быйылгы сылга бу Нам улууһун иһигэр 450 сүөһүнү манна аҕалан астыахтаах. Онтон билиҥҥи туругунан 170 астаата уонна 171-истэрэ диэки кэлэн тириитэ сүлүллэ турар. Маныаха Эрэл кээпэрэтиип ааспыт сылга төбөлөөҕүнэн 120 сүөһүнү ылан манна аҕалан астаабыта. Онтон быйыл эбиллии баардын дириэктэр солбуйааччыта Иван Бурмистров кэпсиир. Онтон быйыл была эти месельхозпут былаана ула 51 тонна туох сүөһүгэ, онно 22 тонна убаһаҕа, 8 тонна сылгыга диэн, улахан сылгыга диэн. Билиҥҥи ирдэбилинэн хаһаайыстыбалар, тэрилтэлэр сүөһүнэн эргинэр буоллахтарына хайаатар да сыахха аҕалан туттарыахтаахтар. Бу тэрээһин бастатан туран хаачыстыба үрдүүрүгэр туһуланар. Павел Никифоров, Тимур Шрижик, Вести.